Боско эмитуханар нехлення арангатыгар арастыгы олоқтону соқтаған правительство бігерге пит эмин барытын тенге тоғаныртақтарын эминан қачылық қандық дарегионға сетеме бұсты соқтаған. Болғым тауылынден Владимир Путин Санкт-Петербург қорыққа бар Герофарм соботығар ұтылыбыт мұнняққа әтті. Эгин неделя тимиктерин тағары информационной күнтен күн берені көрағат. Минатым Алексей Семенов, Маңнай Кылгастык, Сүрін Сонтан. Республика Хигер Тогурюк Сылвиханнан Сырын Олохтурга Чигы авиацияны туханарга бастыгы очарыт федеральны соконгы улары тыллары киллере қадиян Илдархан Аға сефирге әтті. Российская хокунлы сындықтырына да білгенде жоғыс авиация болын, оқын авиация болын, хокунлары хүддәқ кытанық. Күндігін кірігім талақ көтер алып, түрдің чашағына ириге бары білдер. Пенсияға қаған тақсабыд, әлбәк кейін мұнасыр бапыруан бүйінгі береге сейлі ұрытық бұд, оқсытар республикаға тоқ чепстейлер, олықтонылар. Қасы сайыз барша таққар бұд, чоқай біл бәлпі, барады біл бәлпі бұла. Оғат олар бұтынан үлгөт бұтынан қаларар болдар бағарам. Үсі егер ұматтық сенаты республикаға үсті тоқтырен үрдәті. Аны сыына салғы өсі үрдір чіншілі ақтуан. Түргенні күддір күхаған мұхана бар. Бачы тұн сыыны лақымға. Бері егер үсі көй үрдәті. Табы үсі егер жаққа. Екітінші жүрбек кесілгәде республикаға бұлаңға жоғыз небіл таңастыр соботу тұтар сорық тұрар. Сәтәтел болар әбәңіз дұғын, бұйылғаттан сағалан ұлысқы ұтылар сұлттарға сәтәтел қаянда күттіңі ұлара ірденер болла. Кем болуын сөбедің бұтыр ұсқа? Етін әтер әбі қолдаққа сөбе бе сағын тұл бұт әресе ғырданина, қолабыры бұй бігеге республикатер емен наманны бұ пропискалақ пастаяны сөбе бе сағын тұл бұт. Сәтәтел боларға тоқ ірденәрі, кімнағы талалары. Көңілі көрімлерге аң бастықтың ұдылар Азия олар ойынға Сахалинға бәлімнәні көсті орғияр. Бейгі коллегалар бұд бүгіннерге Сахалин арытығар дейін үлілетілер. Үш сетканын үлектақ бұд. НВК каналға, Маман каналға, оның олықтақ Южны Сахалинской каналыға, ОТВ-ден каналға трансляциялар үлектақ бұд. Мастер-рестлин чемпионатыгар генеральны бәлемнәні сағаланына, ұны тәңі мастер-рестлинға ананар бастығы ұсыран кейіне тәңінен ұғылар. Нүргияна Егорова бәлемнәні түгеніктен репортаға. Бастығы спортсмендер сәтіне 19 күнігер көтен келектіра. Самай әлбәк кейлеқ Америка, Венгрия, Кыргызстан қамандаларын күйтәвет. Опсая сағасырын помоғығар сүйіз ағуан 5 кейі тақсыға. Росия безгі мүдбейлігер таянсытар Сақасырын еңі чақчы олыс кеңінтен аларынан солы барытын түгірік сыл сетімдер көлібата чақчы. Олген білігін атчығы авиацияның тоңыққа ден кәпсетіне олықтақты күтір болылар. Оныға бейгі түйі сұсылу бейбіттігар сөп түбәр қандық самолеттар табығасты ақтары ден бап простырар етеніне федеральны соқуңға көнір үйлері келлері тоғастан ұялар. Өскөтін қарғыстар туратылың нақтарына атчығы авиацияны туғанан тағағы жоны тағыға Кылғастыға тақы республикаға сол логистикатын түсірін кәлғалыра бұғарылы әді. Сақа сәрігер күн бүгін тұрдыңча әтчігі көтерал олы бітір бір түліеттір онына самолеттар чағынай жон бас білетігер балылыр. Маныға 2 түгіл территорияның Кырадойдуға Аляскаға 205 сертифицированный аэропорт, түгінча 200 авиа балағаққа, білетен тәққа Сақа сәрігер маннық балағаққа 101 әрі бар. Салғы Аляскаға 12 түгінча самолет көтер мантан 15 бұрығына 1 моторда ақтыр. Көтер ал тәрітелерігер барыта 47 түгінча кейі үлелеріттен сүрбе 5 түгінчата чағынай пилот. Ачығы авиация сақа сергер түн бапырос боларын Елдархан Айсен Николай Бейкан Абытығар ағас көпсетек емегер әден тұрар. Ол күрдің көрекемтала көтер алы туғынан мұммыт жоны көрдүйірліға санитарына ерейстері ұңыруға, ойыр бағардарын кәтәйінгі түйі қайысыватын үлетігер табағаттарға бөріні өжіғандырға онына нәйленені тағырға бастығы өчарат федеральны соқуынға улары түйілері келерер кем кәлбеден әтті. Тон жоғыс авиацияны барды болдыған оны тұлақтан тұттыр жонырнадылар. Хатан оны көтер жонырнадылар. Білген, қомайу қиынеті бәбет специалисті бітетті өрін әл бәғі ұқтыр. Бұл қораққы балыр, тек әкірі бір түрлі өттірі көтітелдір. Оны ол бір түрлі өкі бәдіреме бары көқтақ қоғыс жонлар тұтар бір түрлі өттірі. Олеген барады бәді тұспа анау лөтшікті әқтір, көрер техниктарды әқтір. Оны мүлі өнен қатшы именно ол бір түрлі өткі өргі барыр.
Оно, например, когда крупускай тянет урона, есть так поэтому ходох, олкрёхнюгар бюджет варалось. Олег идет туер беге, сёпкёллемит, сёпкёкрёмит, сёпкётирамит, и киди жосавиатся, кенникелер холларга хайден надо, государство идет туттен, чахне идет туттен. Оно на бу государство туттен кеме бар булун надо. Он чай мехнавар принципиал бакхалга бахарлышёп. Ачыгы авиацияны сайыннарыга тоқ итағастыр балларын, онына бұқайысқа түгі жүстақ болуан. Евгений Тойтон Афсалгир. Жүкускедағы авиация училищетігір 3-3-4-7 студион өрінер. Манна дойду бар қоратыттан, итенне Белорусияттан, Украинаттан, Арменияттан келен 5 раз қайысқаға өрінелдер. Авиация тұтақ едетін пилоту бүйгіні соғы бағылыр. Балартан бейдестіра Марфа Иванова. Кені олығын көтер алығытта сетімнер бағаттан Москва қорыққа авиация инженергер өріне кетбет. Көк қаллаңа талағыда күйеберді өрігін қалларан тұран пилот едетін бағылырға сұрынмыд. Мен оғасан спеттен летчик болғым бар әретім, примерно 6-7 класты. Сколыны бітерім бұрамын инженер өрі аркер бітім, он бұл ағаяқылға ата кіргіттірі пилот өрі ағалар демін білеммен бұйыл конкурс ағымын, конкурс комиссия ағын бұйыл бұл бастай курс көрін кердім. Онтон икі тренажерға Николай Петров жарықтанар. 9 кластан чопчу бұйдене бағылықпын бағарабын ден сыл сорук тұрорынан сетихен күн бүгін икі курска өрінер. Басы курска ентен практика уже денек самолетынан кәтан, а так бұй өріне ден тонын хайын тренажерынан жарықтанан, онна атын корыққа баран анна практикаланан денек самолетынан кәтан. Өтін бұл денек самолетынан бен күті оғдан күтірдің бұй инструктордақ ну? Бастан 16 час кадл инструкторы кэта кэтаан, оканне 16 кэнэнтэн бян соло кэтаан. Вихай кэтэргэ бян в полёте, бян солотох булан, дэрэ свободный курдук бян анайан хананан. Мэнэм паса кэдэн парэн, хайдах кэнэх тақын ех, лобра тугуду тугух тақын ебэн там, бэнэргэ? Дистанцийны тутух тақын, высотаан, онна визуальны кэрэх тақын паласаан. Визуальный кабинет был по приборам. По приборам был Garmin 1000 камельгар. Училище студионера Diamond Тёрден ден атчыгы көтерал тренажергар уернелдер. Маны тахнан анду дюрдинен кеңник тарғамыд сесна сөмелі тренажердера эмей келен тұралар. Эти тренажеры полностью готовы. То есть они облетаны. Я вот хотел два тренажера. И... Наверное, со следующего года, если головной вуз нам даст указание готовить на них, мы будем готовить на них. На сегодняшний день тренажеры получены, установлены. Можно вводить ошибки, любые погодные условия, любые города, любые поселки. Ну, то, что есть в карте. Но в основном тут больше 3000 наименований городов и поселков. Так что и полет по маршруту любой сложности. Маннык 9-12 местелях үз сесна сөмелөте атылыған улустар иккардыларгар көтілерге білген республикаға күсті ағуля ұтылар. Техника сыныта ұғырақан, маныға регионнар атчығы көтіралы атылығаларгар сыллата дойды бюджетігер субсидия бұғытынан үп көрілер. Ола бетер сөмелөт сынытын 7-10 бұрығының сударысыва ойынар. Бұ көмені сақа сүрі 7-ті сылығығар туғаммата. Онтан келер сылға федеральный бюджеттен тұрылар субсидия 300 миллионтен 1 миллиард сылқы бәгетіе ұлатта. Бизнес планы он дают. Двух, ханга авиакомпания не терьерге, были правительственные где-то кэттегастах. Ча она идёт, он на государственный частный партнерство где наттанер. Ол компания терьерме были ген бигибо Асен Сергеевске эти видинки для рехтах по бакуннерге. Он был она, бу компания была она терьерлеригер ол 100 миллиард атлахал рехтах. Бу 100 миллиард атлахал рехтах была Российская Федерация правительство это 200 миллион субсидий берет. Он там бегает и видит, на паритетных началах был лаван холобур, по лизинговой то ли брин был лаван, то ли гарга были правительства там был лаван беги бидди, мы лёгко хил бегать тели миллионы кардивит. Он холобур и такие условия то лавана был лаван, билет цена то холобур хангарга висте был тюра, билюгад лик кете был тюр. Беги главное задача быть тем лавана, беги условия тарихта. Условия тарелинного были тарелинного дела компаниялар. Бубирера было ухохта, так как это бихи уончаны тарелинных тарелинных. Хайр улахана вэп было улин. Он уончан компаниялар тарелинными тачона были нючилы тэха борьба за пассажиры бар был ухта. Халовар ян талых тахан, халовар сангарга барар гарду, эветер ул хандага барар гарду ян талых тахан, хай компаниянам барарги. Каратэкки компания бар был ухта. Отчаде бидде сына тотулар.
Эскете, эммонополис поллахан, холор, билинте, полярная, вилинья, гудбахан. И я ханада барбапалаха, я хани билинген, он толстый инчик, кимеха хандага котельдерт. Он бестый инчик, кимеха хангарга котельдерт. И ты день улох хала, это аргады, мин бростоинен, так он халахан был, бейдем будет. Бейтини, это аргады хохних так, то он хохнар был, бейха, это винде, Россия правительство, это Кых перерол, идем бухана на халаханен доллару лапотнен севестен, это хатчи горбитин, ол хатчины бихил дэхпотен надо. Дойду барбыдылство та берер кыгын туғынарга көтерал сыынатын 31 гынын тілюр хатчы атылы хатчыга бар болуқтақ. Маныха республика бюджетігар аспыт сылға түлі бүрімек тейірге 139 миллион солкубай көрлі бүд. Уху келен регион сайдаргар национальный проект оңғылданер, онны бир самай бу Надалах кайсканда минхана бар бу кравиация сайдиртан кайската булухтах диен тоди такка бигориондар бетер ха мехпти бер кравиация булар. Ол авиацияны бу минхана бар бу 3-4 жылдан колбара хайнарыкка хагалыкка септиян ибин билден турар тухата диен олаңдас коту орионнары га тиери кепчетехнер бул бакка бу колбара нехлення биатин улугуни хигар камсаханыгар кыян камсыйрытын учрат такка доступность эгин генте вопросторга колбара теппеттер онна билден турар бу кравиация нөңө кини тулатыгар мен абар колбара элбех саңа териттик өстүя атчыгы авиация сайдыта олак эрде биле тысыргар үлемесете таксаргар соолу ийи баарарга тагас теддитигар атчыгы авиация төйүкүз болууга Евгений Тойтонов, Георгий Григорьев, Жулстан Иннокентьев, Сахат Дивинете, күнтен күн Жокускай. Эгине делите миктерин тахара информационной күнтен күн берени карават билген кылгас токтобул кенне беребити кисчагар быйыл дойдурдунан пенсияга уларытыгылар кийбиттерин тоонан сейли ырытыкпыт бийинин билге болум. Пенсияға реформалықтан атын күтті үгіз пенсия тақсары сылжа Джон Мунахсерін білдер біте. Ол етінен бейге редакция бұтиемағат төнінен өсетігіл сыддатарға сорынна. Өскөтін бұл саңылыр иларға улаханның болғамтыны ұрбатаққа чақчы әлбаға сүйтәре қасып. Ол күрдің үмпігін, чымпігін ұрттаққа саңылыр иларға әлбақ чәпсетілер. Табығастақ түгендерім ебалар. Пенсияға тақсы сағын туғынан кепсетті 3997 сыллаққа сағаламыда. Отчаларға жақталарға 6-1, әр жаңға 6-5 сағы көтегорға тұрсы бұттыра. Оларын соқуан ұлылы бұтаға. Салғы 2-інші сыллаққа пенсия сағын үрдеті туғынан кепсетті тұрбытаға рәрі, экономика бұна демография мөлтүр түгенігер бұл порос көтіндөві тенеп біттіре. 2-інші 10-12 сыллаққа пенсия сағын үрдетіні үп министер свете көхебіде, Төрете пенсионер ақсана үлелі сылдерне хеленіне бағы бұта болар. 2015-16 сылларға пенсионы бюджетке 600-тен тақса миллиард салковы, ес тақсы бұтын иетіндерін тұралылар. Өйәтілі бетін күрдік пенсияға тақсы туғынан кепсеті 3990 ағы сыллаға сағаламы болағына, олыққа кейлеті сүрбе сылкәнне болды. Атын дойдылар күтті тәңнен күрдіқі, Британияға пенсия сағын олары 2010 сылтан сағаламыд. Онына әркейі жақтар ден арар баққа бары 6-15 астыргар тақсалар әбет. Аны пенсия тақсар болықтырына 10 сыл ұстата национальный страховой системаға қарчы қоқтақтыр. Үрдік пенсия тақсы мағалақтар 35 сыл ұстата. Британия правительство таманан тоқтур саната соқ салғы пенсия сағын 6-10 сәтті астыргар дері көтоғыр бұланына. Билен турар бүгін атын дойдылары ұрыппаппыт бегіне бәйбіт системе біт долгудар. Саңылар илар тұстарынан коллегам Екатерина Мосова. Уатситимен көрін істен үрмөнен оңырон Николай Габышев күн солты соқсылдар. Кені саға түрден түрді. Ол бұғытнан пенсия реформатын тұғынан сұрағар ағар істер әрәрі ұларии әржейін сетері түрін өйдірігер. Мұнақ сиер. Қасы сағыз барша тақар бұн жоқай біл бәкпін. Бары да біл бәкпі бұла. Оғы қоты олар бұтынан ұркүлгі отабыт ұркүтінан қалар болдыр.
Пенсия реформата чахчы ымпыктах чымпыктах олды болыр бир чапчы биллер. Россияға бошоттақ сенеланға тақсарсас 5 сыл ухан, Эрджон 6-15 тіргер, жақталар 6-10-ныргар пенсияны ұлықтырам. Бұд ойдуға олықтан бұд уапсай балығынням. 200 түгені білеті әдіққа пенсия тақсы болжаға тұта болбаққа сұйы бая 1-2 сылынан әбілдеға. Федеральный закон олгоран пенсияга тахсыл реформата түймөктөрүнөн барыга. Олы бетер эгилгиттен сагаланан 2-нче сүрбөгө сылга түймөктөнөктөх. Колобура 2-19 сылга 1 сыл эбиллияга, сүрбө сылга 2 сыл, сүрбө 1 сылга 3 сыл болууга. Маныха бастакы түймөккө 1959 сылга төрөбүт Эрджон итенне 6-14 сыллах төрөк жакталар капсыктыра. Аны билигин чопчу сақа серин ыллаққа, қайдағай, пенсия тақсар болжоқ 5 сыл эбілінде гынан баран, күрі күхіннақ айылғабыт ұратыта үш оттанна. Ол ата жақталарға 5-5 тәріттен, Эрджонға 6-10 састырыттан пенсия ағылдыға. Оны сылларынан бұға барылан аттаран күрі пенсия реформатын бир бастагынан 1964 сыллах төрөбүт Эрджон онна 69 сыллах жакталар билектере. Киндер пенсияны 19 сүрбө сылга ылыктыра, салгы 1965 сыллах төрөк Эрджон онна 70 сыллах жакталар сүрбө 1 сүрбө 2 сылларга таксыктыра. Оттон 66 сыллах төрөк Эрджон бүйөн агыгар, 71 сылга төрөбүт жакталар бүйөн үстеригер, ол кенне 67 онна 72 сылга төрөбүттерге пенсия бүйөн тогугар, онна Саңаларии билигин бошоттақ сенеланға олырор күржағастары тарибат. Оны ахан нелене сорох араңатыгар чепчети көрілден пенсия билингетін күрдік бейін уанна бейін бес сааска ананыға. Бес оғын төгіппіт елік ағысағы глиппіп болуқтақтық баланға. Инвалид оғыны епіт төгіппіттіктен бидестігігер. Бұ инвалид оғыны апекунна ауыд жонналтыны ме төгіппіттікті Астастың күндібілі бағы болағына 2-10 тұрып тейлік тақсықтың сөйбейін тастыңғыр, балықсыттыр, табағыттыр, үретейбіт бұлчыттыр. Кеніңі қалылы, ағай қақсанлақ науыт кеніңі күнің қалылы. Манны бири тоғылан ыйдаққа 2 олақ елер сағы сірігер 12 сылтан итағаға суық үлелебіт, итені сырғывой ұстастырам атчабытам 7 сыл болуқтақ. Онтон қотугу ағая ақсаннақ омықтарға білінгетін күрдік социалы пенсия күрілілер. Итігінен баран үлі үйігер сылжар болақтарынам ол тоқтур. Маны тағынан педагогтарға, әмшеттерге күрілілер чепчети қыратық олар ида. Онтон метулеттенге бу төсегі болағана бебесіл, онтон төсегі онды қоғат болағана отут сылқыл дүнерді. Оны бұт олладағаны кеннек тақсықтақ, тілік болағаны бұстастығы. Онтон білген көкденек стастығы құнан қалылық, нан барын тақыр бігемелегі әмейті 2019 сылғы болбаққа 6 айынан қойтан, 6 айынан қойтан, 3 сылынан, 4 сылынан, 5 сылынан қойтан тақсылық. Пенсияны анағын оңқылын төрдіттен саңарды арас төреттеяқ. Басытан тұран кейі орта саға ұған, Эрджонға 6-10 сәтті, жақталарға 7-10 сәтті сыл болбуд. Оны сыйппарынан чақчы керегелер, республикаға 6 сыллағытам 205-3 тұғынча кейі пенсияныларым. Білеген 207-3 тұғыншаға тейді. Офсайынан эксперттер әтелерінен пенсияны латшы үлехет ақсанын 2 бүк сабыры ер. Оны тоғын ұсыларға ағая қоғы күнсерін көрбітеп әмет айбыт. Онын пенсия реформата демографияны күтті сетімденен үс оғылаға жақталар бұжоттақ сенеланға үс сыл әрде барықтырам. Түет оғылың ұқтырына 4 сыл, 5 оғылақ болдақтырынам, туғаннағынан 5 сыл пенсия тақсар састырам атчыр. Екатерина Омосова, Жұлыс Нагентьев, Күнтен күн. Онын манттан ұла пенсияға тақсы төмәқтерінен арарылан ұтылдыға. Білден тұрар соғытшы болу соға, регионлар ұратыларына ме тұспа көрділер. Саң олар елар қайдақ олықтың ұқтарын пенсионы фонда сағасырына асалатын начальнигін Георгий Степанов күтті. Кепсет әбет. Георгий Михайлович, өте күннен? Өте күннен. Дебу пенсионы, осыны пенсиялақ жоңға үрдәқ бұл ұлартығылар кейбіттері. Жон үрдәған ұрықтар құттанарды құрдықтар, ұрықтар үшеджінді білбәттер. Бағыстаманы сейілі бұхары қарабия, осыны бейгі бұға қарап етер туғамет үлготалар бағалар дұу жәпсетейлер туғамет ұраты өтті. Өте күннен.
Оттон бастан туран бу саңа хоконга пенсия хоконугар улартылар 90 итен үлэга кирэр тураллар. Биги билин онны белемнен үлэтин ыта турабыт. Бастан туран мен этехпин баңарабын бу республикага урукко түгөр улактомут ухукту эргимтага үлэлир. Онна олорор жоңго тухайылы бут үлгуаталар бара оннынан қалылар. Үлэлэвэкка турбут нормалар бут үлэлэтилар. Ол курду холбра бу жақталарга тухайылы бут нормалар үлэлэхтэрэ икки оғылоқ, икки тэнэлбэх, онна бу ухукту эргимтага 12 хылтан итагаһа соқ, онна уопсай сүрбе хылтан итагаһа соқ стаждаг жақталар бут. Урукутун курду биһан састаргар пенсияга тақсар бараптара үлелеге. Бу билеген пенсияга тақсарлык састар жақталардан 6-15 бирганы. Бу биһеха элбех оғолах йелерге биһеги жақталар бутыгар улахан күйскеме болар генетик ханада. Онна үлелеге биһеха урут эме бар норма бу инвалид оғолору итер ыалларга. Инвалид ого бир терепүте, битер ете, битер агата, эмие жактар бэлери талалар, ону ыаллар. Жактар бихан сахагар, эбетер эркихи бихан бе сахагар эмие урукку курдук пенсияга тақсар бараптара хаалан турар. Ачан бу улар ыларга бихиги бу сахасырын ага пенсионный фонда салаты белемде? Бихиги белеммит, белемнени үлени ыта турабыт. Элбех оғылақ ғыллары, инвалид оғылақ ғыллары, күтті бігігі бұн олықтақ жағалтылары, жақтар түмсүйтін, инвалидтер обществаларын күтті үлебітін білігін тәтімірдебіт. Оны қаз білді бұ жоңға тердеммет кенілер үлгі оталарын тұғынан бұхары үлені ұтықтақ бұд. Оны тұн, әті 19 сылтан бігігіме саңа норма күйігер керектақ, тыхайствадын лехтерин тохна. Тыхайствадыгар этеппиттерин курдук. 30 сылтан итегаһа соох тысыригер олорор онна үлелебет пенсионер пенсиятын фиксированы кеме сүрбе без бирганнан үрдүктэк. Ону таһанан оттан самай бу сыл сорога, бу саңа сокон сылы сорога ден биге пенсионна хачи тахамын үрдүктэк. Ол эхин 90 үйга үлелебет пенсионердарга страховой пенсия кемее сетте бірғынтан тақсы индексациялын ұқтақ. Сөйіп, оттан өтшетігер бұ пенсия сағын ұлатынлары, осыны бұ қайысқа әкеп сәті тоуына сылтын ұтылы ұпылағына бұ бұйылды олыққа кейдігін аты, бұ қойта аты дұ, әбетер әрді дұ. Маңды олар елер кейділер. Ұтта жүнінен пенсия сағын үрдетей тұғынан кәп сәті бар бұтар атты. Мен өйділ бінен сө ғанча ғыл анара түгер бастықы кәпсетілер сағаламыттыра өттөнте профессиональны әйгеға дейханада болықтақ жылы. Әмбір тоға дейті қынаптан білігін сен бір орто оларар саспыт үрдіу тұрар, білігін пенсионер ақсаны әлбей тұрар. Бұ пенсионер ақсаны әлбейіне бастадан тұран саңа тақсатшылар ақсанларынан болбаққа чуалан бу биги олорор орто кемебит олохпут ухан берен бу пенсионер ахсаны эл бир деханада пенсияга саңа тақсар жонор ахсанары төттүрүтүн кычы турар биги муңутан урут сылга өсө бу 5-6 халандар айтүгөр сылга сүрбе 5 тыгынча саңа пенсияны ныр боллахпутна бу аспут сылты мүгүнен биги 17 тыгынча 300 пенсиянан атыбыт. Бұйылғы 2 түгінші оңаға сылға 17-ді түгіншіға тиер біт сарбақ. Онтон олғынан барын пенсионер ақсан әлбей тұрар. Оның түтімікке бұл ғатыру кемінен тақары жер, пенсия тақары жер жоңға туық жепшілер көрілелер. Пенсияға тақсылары 5 сыл қалбы жоңға кәкке государства түттен үлгі оталар көрілілер. Ол күрді құлыбыра кенлерге сылайы 2 күнне қопусқа берілікті, диспансеризация ағыларығыр. Құлыбыра үлеттін нематын қайысқатын ұларытын бағалақ бұ пенсияға үстеді тақсара үлік кейі үлеттін сфератын ұларытын бағарар кейінің государства бәйтін сұтығыр босқа үреттен переквалификациялығыр ұқтақ. Оныттың үті Трудовой кодексіға соқуын керен тұрар бұ сағынан қатшық үләға керерге үләғаларға қатшығы онна қыржағасқын пенсияға тақсар сасқын толан толы небетір толан әрәғінден мотивынан төретінен үләдеттен кейіні ұғылары бабылдан тұрар. Оның қолыбыра тек комплексінай мерелерде қайып, оны да тұтағынан білігін өсі арас
хайсхалах мерилер оңгулла жаллар өсөдө ылыныктар дин беге күтөбүт. Гүлгүн Михайлович, мактанабын. Эге күндөн күн берини кара содорго менен берибитин салгыпыт. Сылтымиктен ердерин ебих таңастырбедон компаниялар уматыкка сынаны тенгенен тутан олар-оларын дойды правительствата мектелян турар. Билгин Россияға бар уматыгынан қатшер станциялардан хэттуын бірігіннара бедон компаниялар баз билейлергер ағылалар. Онтон қалбыт отуд бірігіна кетақ перепілмәділлер байдара. Қолыбыра улахан компанияларға правительства сынаны туталларгар жайар кақта болана, чаанайдар тутулуктара суох болан, уанна ырына камытынан уратытык жаанықтарын эмесеп. Олхен кайдыхи олоқтоматын туыттан барытын бир келімсен ағаттен нехен береге көхелелер. Манна арас төрет бар, маныға монополияны утары сулус бөлетті, сокуан итені логистика ме улғаныр олақ. Россия үрдінен 32 бөден небе таңастыр компания үлелер. Сылғы ортатынан 206 миллион тонна небе оңыран тағарар. Манасерге жоғыз небе таңастыр саботтар үлелейлер, кенелер кымталыра сылғы 11 миллион тоннаға тәңнегер. Қолыбыры кетенші 11 сылаққа сылығығыр 36 миллион тонна бензин оңғылы бұд. 7-10 тонна дизерне ұматық құтылы бұд, 10-13 миллион тонна мазут. Статистиканы көрдіққа 92 сылаққа 4-3 миллион тонна бензин күппұд болақтарына 9 ағыз сылғы сүрбі ғасқытия түспіт. Онтан 2-тенші ағы сылтан сағылан 5-тен тақса миллион туанна оңыран тахары бұбыттар. Уматыққа сынаны атчатар, әбеті онынан қалары туыттан сағасергер небі таңастыр жоғыз собот тұтыллықтаған Илдархан Айсен Николаев ағыз кафе фиркемер сихили бұхарын өтті. Күрджік күн ақсын станциялардың уматық күттары сопардар білен әрдіқтері ол күрдік. Ағаяқ кәмегер бензин сынаты республикаға 5 солковай үрдеді, онтан Россияға ортатынан 10 солковай. Уматык ихин сыына мантаныла өсө үрдүрсү бигилах кытчеден өйдөбөлө туура сотан кебиебит. Ол чертсиден Айсен Николаев жогу собот тутуллара тогоостогон белетенетте. Проект туунан уна сыына калбаңнаанын салгы каан күтөбит. Уматыкка сыына үрдэнин эргиз дагыдап салгыр. Саха Сиригер уматык сыыната үрдүр төрөтүнөн тердеачылар сыынаны калбанаталары аттанды. Бу тогунан Саха Нефтегаз бүт генеральный директору Игорь Никитин эхитинерде. Кенетеринен республикага уматык саппаага бар болан сыыны эрде улар ибакка турбута. Онтон букыл газ кемегигар компания заправкалар станцияларыгар бензин сыыната солкобай агуган карчынын ырата. Ол түмигар 95 бензин 5-5 солкобай 6 карчы болла. Олох сыыха тогоне таккан бейбит газ бутын нефт битин бейбит. Тойду полагаю, он на того ирин улхата нав. Рак байтен та хавут, я им такая волны нефть бар, я им такая, такая что волны. Он так где хаяму, чем полагаю. Бензин дюр, сыны дюр турар постоянно. Другой никуда дюр, кухаган меня навар, паче тон сыны лакем га. Бири игар усто койур дада, то усто игар дяка. Куда ухал, хаяк тут где-то. Куда хит белитер не был. Хайынгыз обоус билген атылы тұралдар, оны оланы деген әпшіке олық дәді бұл. Ұрыпқыз обоуынан бәтінен оны білінге үлдәбет әнатын атылы тұралдар, әндәрі ұстықтырда ауыз дәм ода. Бензин ғыран олық қармамытыр оқсан, білен бұл балық өген ер атан түркінге әлбәқті тестебет, оны бензин оқсы бұта, олап бұта, оны қоғаны үйескетті. Рахбар баппыт чугосара хеджер болду. Андай дуга нефт сынатын үрдәһниттен улуктоох нәһиленине уматыгынан качыр тереттелер баһам барыс ылалларыгар төрөт боло суктак. Бойгега эрген көмчелене суга оларын сыгына контролыныктак. Уматык сынаты дойду ырыынагар оннун булла. Нефт компаниялары бүгүнкү күн сынаны бир тамга тутар эбеһенестерин толуралдар. Улуктомус сыгына инфляцияны вонна нолог соконугар улар ыйыны учоттан туран келер сыл колун тутар ыйыгар жери халбандабакка турара сабагаланар.
Саха Республикатын сыйынаға государственный комитеті нептен оңғылдыр бардуктаға снапс бытовой она торговый надбавканы сылғы бигде тоқсынне ойга олықтур. Колобура 1 литр бензинге надбавката 4,6 харчы болыр. Онтын атына терілте атылас бұт дейін ағалбыт расходы болыр. Илдархан Айсен Николаев республикаға матыгон орор производствоын терерге соруктары турорды. Бастатан туран бұ барайек экологияға бортута соғынын аттынар. Онны маты қачысты ата лаппар дөхтайға билдер. Бұ билден туран оңорын тахарар субуты тұттуға әлбек үп қарчы рейлер. Манайға республика бюджететтен бірді қарчы бары соқтақ. Барайегі салайыр инвестор ороскотын бәйті ойын оқтақ. Он то есть хульбе, хульбе бирхолу стоит еще до гуляя так пить нигде, то хульбе кисел гоже, да я бы думал так, то он би миллион тонн на разом, он это харабит вопрос о сполоровула, а у к нам баран уже у нас тенче на то на эти дистоплива кальяна и уже ты до херигер букура, когда она механавар уже там балай чепчики. По крайней мере, конкуренция дивизион СПТ, он это бьет верно, тут только это не бьет. У матек сенатин кемею он на качестве была пруха, бы была на мыт барагай брая колока кирдяга на тупсар чинчилях. А не устюет сильнан сахасирин олакта актора. У дамир сенала он нердю качество лах у матега нан туттар болларн тухгар. Уле сагаланна. Эргиз Давыдов, Георгий Григорьев, сахатилинета, күнтен күн, Джакускай, Нюрба, Эжиген. Бұса енбесе еттен сағалан орыеннағы сұттарға қолобына желаны көрігі лоқтақтырттан талылы бұд сұт сәт әтелдері күттар болылар. Сұт үлетегер күтті әбәңіз ду. Кімне білсе әгілі сәт әтел болылары. Деманна тұста спесилистер білет әбіттерінің сәт әтелдері бұйбар кәмегер оң ұлы бұд іспейектен таланылалар. Ол кәнне бейді сұйы кандидаттары сынян көрілер. Кистел болбата ғулуста хамгар сақалар білсер, ән мен дәр білер жомбыт әлбі. Ануға менталитепі туратыта әме жайар. Олген үгіз жон сәтәтет болардан тұттынар. Білен тұра білбәт кейхар энекологар сыйына бұхар олыс ұйарақан соңуға соқуан қараға чөпчі. Онтаға өскөтін сәтәтет боларға талылы бұд болағына, ол әбәңінәін. Эн эбэхнэхэн. Кырджиктах боларыгар эн колхан яхыннах лустағы сука сетәтәлләр үлелерін тоқы мүскәлі ақтарын. Қайдақ талылан кейлелерін Елизавета Василева материалыгар. Федеральный соконерде билинен бірсәгелақ сетәтәлінен талылын сөп. Сүрбі бейіттен 6-10 бейігер дерісі астақ кейі, суттан матақ, сутынан бірабы көмчіленмәтақ, наркологическай, психоневрологическай диспансерға, учокка, турбат кейі. Мана тағынан іспейхекі кірбіт сорол жан бәйелері сайыбылығынне сұруен туаратылығықтырын сөп. Ол күрдік, 6-10 бейхеттен 10-10 үйес астақтар, суыт ұтылар тылын білбәт жан, дұрубияларын тұрғынан қатшақта ақтар, салайар үлелі әкеге депутат, байынай сұлус палақ, таңыр өлігіте, бірабыр аңатшылыр органнар ФСБ өлігіте онына 5 сұлустатығыр иті дұғынағыттан ұрайан баран. Маны тағынан сылустата бірсәгелақ сетәтелі бәйінің толыр бұд кейі атын түрөтінен босқылануын әмесіп. 6-10 састағы боллағына, 100 сағығыр дері састағы оғылоғы жақтар, религиозны итағалерінен, үрләлеріттен босқылағын общества, оны қоздарстволығыр оқсулағы болыр түгенгер, леотчик, сухау көмеліхеті, диспетчер, онтанда тұттыр. Суытқы тылақтырын күтті чүгіз білсейлі ғабетер аймақты боллағына, әбетер жылы тұғынан әрдеттен білер толыру информациялақ боллағына. Бірісәгелақ сетәтелер қамығыялыра алтта кейттен тұрар. Маныға жылы қайдағыттан көрін, саппаз бұғытынан өссі уантан итағы әсуқ кейі әбілілен сөп. Кенелер сетәтелінен талылынақтырына суқы келер әбәңізді әқтір. Кәлбәт түгендергер иккен артығыншаға тие ұстараптын алар. Әбәнеттәққа сетәтел барар келер орос қотын, бұстақ олырыр сірін барытын сударыстпаны қағына ұйынар. Білігін бұл құлыбыра судебіні разбирательство болыр түгенігер, бейгі мантан судебіні присяжнайдар кейін барар да кәк бұтсоқ. Үйәнінен дағаны, аларынан дағаны сол бұтсоқ, бастықытынан оның төхі дағаны бұра еңгін төлемедің үрдінен бейгі бағар бұппыт дейін кейін барар кәға оқ болып. Сетәтелер іспейектері республикалты оқырғын бұйбарда ачыларытының ұғылылар, салғы бұра параңатын үліхеттері жұны сүймерден ұлалар. Оны оқа албытшы жон, атын кей жылғатын бұхары рәбәйіне хесамдығыр сүгеріттен доллар түгенлері ме бар болуқтырын сөп. Бастан кейі сұры құлағына бастықы вапырғын тоғы мен болым. О қайдақ жұны дағалары, тоқ жәмен мен етіне тиемен кейіне кейі ол баступығығыр, кейі тұғырыңыр бұтығыр, бәйім әппетіне сылынамын бұ кейіне ацығыне вайдығыны идеві күрдік. Ис қоғының толқұйдан, бұ манна жұнылығын бағарыныңы ұлынавын ден, бәйдін сөптік қардығығын ден толқұйдадағына,
Бұрыйдан ачы жылата қандық суқы көрілерін, онно сетәтел күттіғырын күттіспатын бәйті талар бір аптанна. Кене сетәтелері бұрыстой жон жылан пүгінчін пүгін лұқандық білбәкке, әбетер олық дағынан босқолу оқтара денсін анын сылайтырын сөп. Оларын дәлетән әттәққа 2015 сылтын үрдігі суд сетәтелері бір ді бұғыр вердегі тағар бадақтар. Онтон уапсайынан сетәтелік суқы қандық бұпростыр кеппеттері. Жылы қандық өретін бұғары, кене сандығыр сүктірелері. Кенелер сөрінәне петтер бұпростыры ден, бұбұры оң ғылы бұтту. Бұбұрыға кене оңыр ұтыр күттігі стақты, кене оңыр бұтту ден. Оттан оңыр бұп боланы, кене бұңыр бұт бұрғы бұрыйдақты ден. Есті бұрыйдақ дейіз өпекке бар терепетті өтіп әттелдергер, бұрыйдақ кейі бір сәгілақ сәті әттелдер сымнатыр өріттерінен туғанар кақтақты оқты. Снисхождение ден тен ұчыл еттіқі. Онтан қолы бұра қас қайда квалификацияның, бұ кейі қасылға қайыға бірі еті бұп бұрыс кенерге тұрып бат. Бір сәгілақ сәті әттелдер қорат онына ұлы сұттырғар кейректіртін ұлата үз жылыны көрділер. Итені 14 кейі кені жылатын білеген сәті әттел көрерін тұрсыр. Ол чопчу қайдақ түміктәғ болары билибет эрэри сукку сакуунга сетэтэл кирен кыттыхара каз бирди кихи бырабын көмүскенеригер улахан тухалах болуга. Елизавета Васильева, Григорий Хлопков, күнтөн күн. Антон билиги студия Евгений Тойтонов холбохор. Евгений ахан эрен недели туох канды түгендеринен өйдөнөн каалла. Тылайга беребин. Алексей Дорабо биге бүгінгі күмі цыпырата 16-та. Тығыншы 1906 сылттан сәтінне 16 күнігер аңды дүрдінен ұстудионлар күнлерін бәлетер бол бұттыра. Онтон ұстудионлары медицинаға ұхуюға Хотугулу Ленге Федеральный университет аңды дүрдінен 292 месте атағыста. Өрек күхілара бұр еттен оңғыларғыр түйер бөлігінен рарылы бұд сүйтбәкір дүрінен сыналанылар. Ол күрдік өреті, онына чинтии қачыстыбатынан, өптерінен, онына араз дойды ұстудионларын өреққа ұлыларынан. Дойдырдынан бастың күрдіріне Москватағы Государственный университет сетесті кені аңдайдыға 290 месті болды. Келер сылғы республикаға ағы сүйсет 13 млн 600 тұғынчы сол көбай, ол үрі қарыстырғы әмі федеральны бюджеттен көрілуіға. Бұ аспыт сылағы бүләхінтен 247 млн әлбәқ, әбі бүләхін анал техника ұлытығар көрілуіға. Ол үрі чөлігер түйерттір әхінлер үбіләхінлері әмі ұлатыға. Маны сырғы әмі келер сылға қарбақ тұрыптақ желерттен жону көріуге, анан федеральный бюджеттен республикаға 6 миллиард сол көбай берілігі. Бұтығынан Илдархан Айсен Николаев бейге қынал бұтығыр әппеді. Анал программа 200 түймеға 5 сыл ұстата ғытылыға 2 түгінші сүйірбәт үйет сылғадері барыты қолбан 900 сүйірбәт түгінші квадратны метрі еніне қарбақ тұрыптақ желеттен жону көрті өктірі. Саха сергер кыма жонақсанын ағыз бұрғанға дере түйерер бұлан тұрар. Бұтығынан бір бұтылыстыва берседетелі Владимир Солдов таска етіндерді. Білетен әтті қабілігін республикалық тоқтыруттан 19 сылай 2 бұрғана кыма жонақсанығар кейсер. Бұ көрдірі 2 түгінші 32 сылға дере экономика тұтақ салаларын сайынларан ағыз бұрғанға дере түйекті. Алексей, мен бүгінгі хитнерейбін маран түміктейбін. Евгений, хитнерейін ғым ақтанабын. Әге күнтен күн берені көрағыт, күлгасық тобыл кәніне беребет түміктір чағығар керек бетонына Азия оғылары күхінгі ойнылар ұлында бұсатыру болады тұрар мастер әсілен чемпионатын дұнан сейлі сіндатық бұд. Азиялары күхінгі ойнының ғытарға барытынан табығастақ регионнан Сахалин обалағы боларын чөпчі бағар бұттыра. Бастатан тұрын климат, иккенен горный воздух ден туризмі сайынарар кейінге сыллата саңа спортивный объекттер тұтулы тұралар, манна Россия онан ұрыттар керділарын ағытта ғымна күрақтайылар сылын ақсын бұстала соқ ұтылалар. Күнгі оңы жыңа бұйыл болықтағын 2019 сылғы көр біттірі. Оның әхіл олыңыңға Сахалин обылығығыр аң бастығы күнгі көріңдерге Азия оғылары нұруттар керділерін ағы оңы аңын ария. Күн бүгін номну оңы үс, үс символын әхіленне жүлгер тағардылар атын талығы конкурса ұтылла тұрар. Оның оқы бүгіндерге бігі канал бұд бірісті бітелдері Сахалинға тиян оңыңы сырдаты қайда барықтағын білсен опыттарын атастаған келілер. Сарғылана Федорова, салғыр.
Сақасырын қаққи истырам, сүймердемет қамандаға керерініттен тоқ бар күстерін оқтарын уран тұран білімнен әлер. Хоккейгі сақасырын сүймердемет қамандата сүрбекке не ачуттан тұруға. Упор делаем на все нюансы, на технику, владение клюшкой, шайбой, на катание, на тактику, физика. Бұхарар сүймердәгін тоқсынней ғағытылы. Онтон білеген хоккейстер бары музыка онна тренажерный залға жанырдақтық білімнен әлер. Манна жүйтім, онтон нау көжесін көр-көр бұдым. Онтон білеген мен манны қалым. Лөтка беге упражнения алыр кіна бұд. Онтон залға тоқ. Меня силовой тренировкалар. Бірағар бұдың шөдік қаяқ мағарауын. Онтон фигуристер сүймердемет қамандаларын состаба намно бұғарылы бұда. Онын тылылы бұд бастың спортсменнер икі бүк күске білімден әлер. Бывают тренировки, на которых просто физически невозможно катать программу, потому что переполнены, в наш лед переполнены народом. Но мы очень усиленно к этому готовимся и стараемся показать свой лучший результат. Күхінгі Азия оларын күріқтәйеді спорт ағыз көріңі көрігділі. Қаяға қаяғырның күріқтәйеге сноубордға, биатлонға, қаяғырға, трамплинтың стыныға, фигурной катанияға, шорт-трекка, онна хоккейға. Бүгінгі күнге ұрдық әлбақ саяпқа лыжные гонки, шорт-трек, онна сноуборд көріңнергер кербет. 16 онна 10 кірасы астақ спортсменнер күріқтәйектірі. Азия оларының нютын ота ақсынне сүрбекке күнігер Қаңалас районың әлуіні чостыра айылға паркатығыр ұмайыға. Оню білетін салғы спорт түйілгетін көйілі ақтыра, жекузкай корат кейін ұлысаларынан айыннатан кең сірдерге көрдерін Сахалинға саңа жыл түйінтерді ақтыра. И начиная с 11 января огонь будет посетить все муниципальные районы Сахалинской области. Сегодня ведется также активная подготовка по проведению эстафеты огня. Пронесение, так скажем, огня, оно войдет в историю и будет запомниться всем жителям как города Якутска, так и Сахалинской области. Соғыру Сахалин Коракка ағыз спорт объегар оңюларға білімнен еулетем тетімне ақтик бара тұрар. Оңюны көх акранынан сырдаты еме көхтақ болары күйділілер. Деге инвокаттың жетті әтті 10 кеге болын барықтақ бұд. Оның төт единица техника барықтақ, олын тұн 2 передвижной телевизионный станция барықтақ. Үс сетканан үлілектақ бұд. Инвока каналға, маман каналға, оның олықтақ Южный Сахалинской каналы бар, ОТВ деген каналға трансляциялар үйдіқ тақ бөт. Оны тағынан үші матч ТВ каналға дневниктері, күнай дневниктері күндері үйдіқ тақ бөт. Оңюларға Сақасырын спортсменнера трамплинтын ұстыныттан ұраты бары көріңнерге күттіқтыра. Спортсменнері бір келім форманан, әмінен тұмынан қачиялар. Қаз бірді көріңе тұстақ инвентардары, парадынай онына күріқтіғар формалары түңетектіра. Сымса бұғы, түрген қамсаны, тулур. Бұ қачысты балары әдір қанқығыт Александр Пестриков чүчуер. Азия оларының нютығар күттіркіқ кенеқа салғы сайдарға көңілір күз болар. 500 метрға 100 взрослый разряд тақпын. Она тысяча метра. Урок там дети Азии, где хмарон, он на еще идут к этим дням бейнерним. Шорт-трека Сахасырын сүймердемет хаманда бес олтын онна бес кыстын тұруға. Бес спортсмен кин куарат бехе мирней шорт-трека хамандалырыттын талылыға. Инвентары бұтын кәтәге жауыт. Тоқ барқан кытыттан үйе шлеме дылы бартын заказ берілден тұра. Олым тұғыт кәлдеді анан тұғытыр ұзы аңаны кәтәмет. Спортсменнер ақсы нейгі ұғы келіңе онтон Россияға бастыңы бұғарар күріқтерге күттіқтіра. Бұ күріқтерттен қатарылан, күйіс оқылан, жә нұроттыр екерділарынағы Азия ғолырының нютугар тұрын оқтыра. Сырғылана Федорова, Жолустанын Акентиев, Григория Хлопков, Сақасыра, Күнтен күн. Мастер әсілін туынан аң бастығы ұғысыран кейіне Сақасырыгар ұғылуға. Аны бұ кейіне Культура Министерстві әтігіпіт конкурығын ағын үбіленетін федеральны салықта көрі. Оның кейіне бір өтінен эксперименталны болар чіншілақ, тоғы детермандық исқоғына кейінені Сақасырын кинематографистері қағында ұстын көріліктер. Онтан кейіне сорақ түген түйімәктерін бұ болары тұрар аңдыжы чемпионатығар ұстықтыра үлеті бүгін үкітінші жүлбе сылсағында күйдәбет. Бүгін кейіне туынан бол баққа болары тұрар чемпионатқа генераліне білімнені қайдаға ғанерін Нүргені Горова сейілік әпсеға.
Сахасира Анды Дуга Мастарты Хитигар и Ники Куенге Салджарнан Маджиналар Быт, Атын Народ Харагар, Мадел Быхтнан Курлеллер. Маныха Хотуглулинге Федеральный Университет Унда, Чарапчитага Физическая Культура, Спорт Институт Таран Ульхеттере, Атлетер Турктаран Бахарар, Анал Чинчиини Италлар. Тренировка выявит тюхен, кинерги тюбинге тюхен сетонере, асэдда, хорабы кинерги анализ Таран Тохтар Манык, осам аппаратнан тюхерен көрөбүт, онна осай турктаран көрөбүт. Кахас мейсины бұттарын көрөмбүт, когда форма жаркие, когда хаос местные ларабиты идем, говорят, когда форма ходит в таргастан кирьян. Он тенге был ами ан магнагитан мачиналар кетта медиктар улеле генераллер. Ити курдук масреслин андой дуга кейник тарханан медика биологическая кетен кирю кем ирдебле болла. Биохимическая лаборатория бытыгар хананале тутурмутар. Ол информациянын бартын түмен биеги комплекстен научная группа хасбиди спортсменга туспа медика биологической, он на фармакологической поддержка плана он работает. Он и киягантан уонугар сахалар кирдилер сетини сюрбекетигер Кабардино-Балкариятан Кристина Качесокова, Калугатан Иван Галкин хамандага кытыгыктыра. Тренер штаба бу чемпионака уон кыгыл көмүс медальге суоттанар. Даха билбеттер барытын. Олар бигендере тарбақ өлеяхнигер, оны лектерін сөп, оны өмүктер, оны хаталыптыр. А так, основной Россия лидера Наталья Черноградская. Республика да дойду да тахамыгар тэнгягын булбатақ болдағына, ан дойдуға өссе кирселік. Киргизия кыгын білавин, Украинаны, Беларин, мен кенедер кетрэвыл Кубок мира бастайта выгар Казахстанны кирсевитым. Оны кетары Беларинны чемпионка мира Грузияттан бар. Такиннер бары основной тоқтыр біле, көрімнері пауэрлифтинг ен онын. Более физический доктор Кюстехтер. Эмия бир андой дуту хилгетин өссе амтахайелик жулустан нагавитсен байлгы жылын атын күрақтехидері халларан туран толору маска аната. Формам постепенно алдым. Топик бар. Барты тенге. Трамба, ваған трамбалар ең хоқтар. Чемпионат белемдене түміктүр бетеке кирді. Бұны делаға метелкен пилеген онна сувенирне продукцияны сұрақты әділер. Метелі жас алтантан оңырдулар тағын лағынан бүріділер. Бастығы местаға күхіл лентелі ақ метел 100-100 грамм яғыннақ. Онтон үрін көміз халлан күйок баронсы метел от күйок лентелі ақ болуқтара яғыннара 95 грамм. Руку медел бетер кіртік марынныр. Инеаға трибутатин мастерлигетін федерация логотип туралар бүтін хвестен он тукаталар идда. Оглан баран бу мастердахчилар бу оңголуут медали бедери хүрдөн хөбүлүлдөр тоо дейт акыбалана медали бетин формата мастердар помоз курдук анан эпикалы бир медали көрөн туран ото уюндук кепшиге бу көрүн туунан кантан өскөбүдүн кантан бу андай дуга тенибидин туунан анан механа бар бу хүрдөк бети дириңиз коюнак медаль. Ити курдук мастардыгы таулухан интереси тарта сири сибири тилийде. Андойду түрдүн икки атахтара суун сурактахтара Жокускайга бастыңгы баарсар түргага кереллери даганы элбеге этер. Орубуна бир неделенен масиресинга үхүс андойду чемпионата субуманна триумфка сагланы. Бастыгы спортсмендер сетини 19 күнүгер көтөн келектира. Саама элбек кихлек Америка, Венгрия, Кыргызстан хамандаларын күйтебит. Уопсая сахасирин помогугар сүз агуан бескихи. Тақсыға. Нүрген Егорова, Жолустан Инакентиев, Григорий Хлопков, Сахасира, Күнтен Күн. Сантамын Масыресен чемпионатыгар кейде билет қасыға тағысты. Өркемге Саха телевидентер Сахалы тылла сериалар көстебе тақтыра бұдан ната. Оны көрәтші бастығы өтер білетен, нәйленеттен үйті түмінден НВК Саха каналға сериал көріктерін бағаларын әппеттері бағайар колығы ұлбыт. Онан каналбыт Аяр Бөліға Сақалы телевидениетті сүріқтен бітті 25 лыгар табат айынан көрәчілер ғанан бұ сезонға 2 Сақалы тылла сериалы білімнәті. Устар Бөліғы үлетін бұл сайынғаттан сағала бұта, онан номну түміктен таңғы тұғыз ұғыз үлетін түйіме арсылдар. Күн бүйінгі де реткістелінгі сылдар аспыт-аспыт амтана сериал 2 сезонтан түгі күйтебет. Кемчетік да болылар кейіне іс қоғынуттан келер материалға. Кем керди уқаныгар соғыры бәдәх намчиеи, олық күлім жағыл әмеді күрус санер түгенем. Күй әкранға аспыт-аспат амтана сериал салғандар. Сүрін тұтула Даяна Уана Виктор Георгиевич сығандарыттан сағылан сұйы кенгейірстен ер. Тұтағы ролу бұты сырыға артысқа Ирина Никифарова чалқайдық толырды. Мен авторға мақтаныққын бағарабын, Дана Сарка.
кинивулана олус интригене жон майгытын истургун табатаяна ребит. Онна жонго тиер өйдөнөр кына кини сценарийин ордоди. Олем булан олох устугох жонго өйдөнүмчө. Сериалы устары айыр бөлөх ғымыйттан сағылан бес екеренге тұры тәбіне үлілетем үгіс өттін жекускайға итеніне сорақ қартынаны қаңала сұлуғын ұлахан анығыр ұғылылар. Өскетін кейіне бастығы шаға 16 сериеттан таңылы бұт болағына білігін арғы ұхан сүрбет түйет тәттік кәртшіктен тихілінді. Аны тұран бейді серия 30-ағысты мүніде ләқ болан көрөтчі қайды герой жылғатын сүреғын дұғатын нөңі ағырыға. Он анан менен сериалга икки хабсанга ыры сурулууда. Бирин була тыс уз бөлөк суруйбута. Он нәсе бир ырыны Валентина Романова тискырыйга анан намыгына суруйбута. Элбек сериялах кинени усту үгүс түбүктен таксар боллаган. Ону ол дебекке арас үлөйүгөр сылжар жон сериал икки чагагар берке табылган кыдынылар. Кадери урутуркуттан багарар этим. Кинага мындык ойнагы кейбир болумы кейден. Оттан элбек кейіндік деген әңгір болу бұтты. Оның қадары барды, оның дейін келбеді. Үрдікке көтіттер, ұллатар, ұтатар, нарын таптал. Аспыт кемдолғынығар ұйдаран, ағы дуып. Оны көрөтчі кейіне салғыдын көтіппекке сергетаны білеген. Аспыт, аспыт амтана сериал иккіс жағам, сетіні 19 күніттен саха көрдірір ехітінерер кампания каналығар көстіған. Екатерина Амосова, Владимир Павлов, Чукускай. Эги неделе түмүктөрүн түмөн тахаарар күнтөн күн берини көрдүгү тадиңе тангасылжын аныгы сефирге көрсөк ажы.